Kwirabira ingene urwaruka ruriko rurangura imigambi y'iterambere, umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye kuri uyu wa mbere yaragendeye umurimyi mworozi Samuel Ndayiragije yororera ingurube n'inka ku mutumba wa Nyabigina muri komine Nyanzarake, intara ya Makamba. Samuel Ndayiragije hasanzwe ari Umurundi aba muri Leta Zunze za Amerika, akaba yatanguje ingurube 90, ubu akaba ageze ku ngurube 405. Arorora kandi n'inkwavu, akaba yatanguje inkwavu 100, ubu naho akaba ageze ku nkwavu 405. Samuel Ndayiragije kandi asanzwe afise n'imashini zirima, ariko agasaba ko abajeje gutunganya amatongo bomuha amatongo yo kurimamwo, kubera kenshi ngo usanga izo mashini zitariko zirakora ico zagenewe, ugaca usanga ngo ni uruhombo. Samuel Ndayiragije asaba urwaruka rw'Uburundi, cane cane abakozi ba leta, kutarera amaboko, baze barakora ibindi bintu inyuma y'amasaha y'akazi, binjiza amafaranga, bareke kuguma bidoga ko bakenye. Ntihagire umuntu yishinga akazi ka leta gusa. Iruhande y'akazi ka leta, uvuye mu kazi kora ikindi. Nakora ikindi, kuko jewe mbaje umuntu ati: "Ukora iki?" "Ndumwigisha." "Ikindi?" "Nta na kimwe." Nta na kimwe ukiriho ukora, urumva kitariho, urumva nta kundi nyene, urumva uzoguma widoga. Mugabo uteye irengarenga, ukagira utundi tuntu basi worya mu vyo warimye, ajya amahera uronka nayo ya leta akagufasha kuronka uwundi mutahe. Aho nyene Samuel Ndayiragije arimira akongera kororera, umwavu uva mu ngurube barawuhinguramwo umwuka bita gaze, usanzwe ukoreshwa mu guteka no mu kwatsa amatara. Ivyo navyo bikorwa n'umukenyezi yatsindiye isoko yitwa Marie Jose Niyinyitoreye. Mu gushira umukono mu gitabo c'iteka, umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye yarakeje cane umuryango wa Samuel Ndayiragije kubera wemeye kuva iyo basanzwe bakorera mu makungu bakaza gutanga akarorero keza mu gihugu c'amavukiro. Arakeza Samuel Ndayiragije kandi kuri ivyo bikorwa vyose ariko ararangura biteza imbere igihugu. Wewe wari wibereye mu gihugu giteye imbere, mugabo uriyumvira uti: "Je ngira ngende i Burundi." Rero ni vyiza, mwebwe ni nko kubakeza kuko muriko muratanga akarorero, mwereka iyo biva, kuko kare benshi bari bazi: nofuma nja kuba umuyaya, nofuma nja kuba umuboyi, nofuma mba umukarani, nofuma mba umukonvoyere, umukokayi, umukomisiyonere, nofuma nja gusumisiyona amasoko. Ugasanga nivyo biguma umenga nivyo bikubeshejeho. Rero harageze yuko dutangura kuza turiga ivyo duteza imbere twebwe nyene. Perezida Evariste Ndayishimiye arasaba kandi urwaruka ruhingura umwuka gukorera hamwe kugira ngo bahingure mwinshi ushoboka.